Былыргы бириэмэ былдьаһыктаах былаҕайдаах этэ, ааспыт бириэмэ айдааннаах алдьархайдаах этэ, эргэтээҥи бириэмэ этиһиилээх иирээннээх илбистээх этэ, урукку бириэмэ обуннаах сутуллаах охсуһуулаах этэ, кыраманнаах бириэмэ кыыдааннаах кыырыктаах кыргыһыылаах этэ. Ойон тахсары күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах орто бараан дойдуга оччотооҕу кэмҥэ үрүдэр антах, оҕуруйдар эбэттээх, уу күөгэй куттаах, эринэ мэйиилээх, иэдьэгэй эттээх, ортотунан курданар, уһугунан дугунар, уу харахтаах, улаан ньуурдаах урааҥхай саха олорбут эбитэ үһү. Күөх халлаан күбүөтүгэр олохтоох, үүс-киис кыыл тириитэ таҥастаах, сырдык дьүүлү сыдьаайбыт үрүн айыы тойон оҕонньор. Этэн баран аҕырыйыах иннинэ эриллэ-бурулла дэһээтинньик кулун сүүрүкэтигэр олорон Дьөһөгөй Айыы быраата Дьөһөгөй Айыы Тойон таас былааккытын таһыгар тиийэн, дьэ ити кэннэ айан киһитэ ааһа турдаҕа. Самаан маҥан күн саһар тахсыыта тэргэн тиит быһаҕаһын саҕа курулас курсуннары тутта сөн-соннук саҥа саҥарда. Дьэ ити кэннэ дуораан аары кудаҕын обургу үс төгүл силлээтэ, үс төгүл үрдэ. Биһиги киһибит өһүө өттүктэммит, баттах сарыннаммыт, тоҥ тиити чууккалаабыт курдук уллуктаммыт, укулаат таас уостаммыт, нэмиэскэй таас сиистэммит, чоччаас муруннаммыт, эриликэй харахтаммыт, киһиттэн кирис ордубут, сахаттан саа ордубут, ньууччаттан тутум чорбойбут, бухатыыр киһи буойуна буолбут. Биһиги киһибит тус илин диэки көрө биэртэ, сир уола сиргэ киирэр силлиэтэ буолла, халлаан уола халлааҥҥа саһар харылыга түстэ. Тыас өрө сааллынна, арай көрө биэртэ, кэлбит кыылбыт тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа киһилии кэпсии, сахалыы саҥара турда. Хаан Дьаргыстай хардалаата: «Дьэ ити кэннэ, илин халлаан иһин диэки үс бараа күлүгэ дьирим гынан хааллаҕа.